Cheste conte di vuê nus le à contade Maria Di Feo, nassude tal 1907. Si clame I trê pêi dabusc dal cûl dal diaul. Al jere une volte un siôr che al veve une fie e al veve ancje un famei. Chist famei al sumeave che al vedi i cjavei ros, parcè che il so paron gji faseve meti sul cjâf un façolet di chei dal tabac, par no fâ viodi a la fie che al jere un biel fantat. Cussì, cuant che al lave ator pal zardin, al zirave cun chist façolet. Solamentri che une dì la fie di chel siôr lu viôt istès e scomence a spiâlu. Si inacuarç che al è propit biel, ben netât e ben mitût sot di chel façoletat. E cussì i doi zovins a scomencin a cjacarâ insiemi e a morosâ, fin che la zovine e va dai so pari e gji dîs di jessi inamorade dal famei e che e vûl sposâlu. Alore, il pari, che nol voleve savê di chiste idee, al à dit che se il fantat gji varès puartât trê pêi dabusc dal cûl dal diaul, la varès lassade sposâ. E alore la fantate e va int, e je lade ca dal famei e gji à dit: «Se tu savessis, me pari mi lassarès sposâ cun te, ma al vûl vê in cambio trê pêi dabusc dal cûl dal diaul.» «Po ben, o larai a fâ dutis lis vitis e lis fadiis che a coventin, e voi a cirîlu.» Cussì il zovin al va ca dal paron. E chel ca gji da une borsute di bêçs pal viaç, un cjaval blanc, e il zovin, bussât de la sô morose, al partìs. E vie, e vie, strade fasint, e ven gnot, e al rive intune ostarie. «Dulà vaiso?» «Par plasê, benedet», dissal, «varessiso di dâmi un alogjo, di dâmi di durmî? Ma prin i vuei savê dulà che vais di chistis bandis achì.» «Ah, si savessis, i ai une amorose, cussì e cussì e cussì.» E gji conte dute la storie che al sta lant a cirî il diaul. «Oh, benedet om», a àn dit inte ostarie, «nus fasaressiso un plasê? Za che o vais là dal diaul, domandêgji parcè che la fontane che e vin tal curtîl no bute plui nancje un pocje di aghe.» «Po ben, lu fasarai. E nô us darìn tancj bêçs che o volês.» E alore chist benedet zovin tal doman al jeve e al va par la vie che gji dan une biele borse di bêçs. Al monte sù a cjaval e al va. E vie, e vie, no stê dismenteâsi. Intant, dopo tant cjaminâ, al rive intun altri puest. Ancje là e jere gnot, bisugne cirî di durmî. Al cjate une cjase e al entre. «Buine sere, varessiso puest di tignîmi a durmî?» «Oh, ma dulà vaiso?» «Jo o soi in viaç par cirî i trê pêi dibusc dal cûl dal diaul.» «Oh, benedet om», a àn dite, «nô i vin pierdude la clâf di cjase e no savìn dulà lâ a cirîle, parcè che clâfs come cheste no si fasin plui e e je passe un metro grande.» «Po ben, o fasarai in mût. Doman, cuant che mi jevarai, tornaimi a visâ.» Tal indoman, cuant che si jeve, gji dan une buine gulizion, buine vene pal cjaval, e lu tornin a visâ da clâf, e lui al à dit che al fasarà in ducj i mûts. E vie, vie, vie. E rive a une grande aghe. E alore, ta cheste grande aghe, al è il confin, là che al comande il diaul. Parsore da la aghe al ere un barcjarûl, e lui domande che lu puarti di là. Là vâtu, dissal il barcjarûl. Ah, dissal, e je di là ca dal diaul a fâmi dâ i trê pêi. Oh, ti prei, ti prei, fasimi chest plasê. Domandigi cuant che al mi cambie, che al è za tancj agns che o soi achì a fâ il barcarûl, che e je ore che mi cambiin. Po ben, dissal. E intant il barcjarûl, planc a planc, lu à puartât di là. E rive tai teritoris dal diaul. Une tiare dute brusade, plene di fûc, cui arbui sdrumâts, duta deserta, tal mieç une cjasute. Il famei el va a bati a la puarta, e cui ti vierzial? La mari dal diaul. E jere dentri che e messedave une grande cjalderie e e faseve un gran fûc, e e messedave, e e messedave. Anime vivente, indulà vâtu, dissè. Il zovin, cence scoragjâsi a viodile, el domande: Ti prei, mame, tegnimi dentri che i ai di cjoli. E i conte dut. Gi conte da la sô morose, di chel siôr che no reve a dâgile in spose se no gi puartave i trê pêi da bûs dal cûl di so fi. E i conte di chei da la cjase, cu le clâf passe un metro grande, i conte dal barcjarûl, i conte di chei da l'osterie. La femine e si à comovût, lu à fat entrâ e i à diti: E fasarai dut il me pussibil di procurâti i pêi, intant tu va sot dal jet, e cuant che lui al duar ti procurarai. E alore gi à dati di mangjâ e di bevi, lu à mitût sot dal jet. Un pôc di timp dopo, al rive il diaul. Oh, ce puce di cristian, cui âtu achì? Ma tu sês stupit, tu sês mat, no tu capissis nuie, ma dulà âtu stât ator, cui sa ce che tu âs sintût di odôrs? Ma a mi mi pâr di sintî puce di cristianin. Ma va, va a durmî, dîs sô mari. I à fati la pozion, al à cenât e po al è lât a durmî. Cuant che al è indurmidît ben ben, jê svelte gi tire fûr un pêl. Ah! Ce âtu fat po? Nie, mi soi insumiade di chel ustier ta chel puest che al à une fontane che nol bute plui nancje aghe. Ma tâs, no sâtu che al è une zave tal cuel da fontane che e bêf dute le aghe? Oh, po ben, po ben, e à dite la mame. E il diaul al torne a durmî, torne a ronceâ, al ronceave plui che al podeve. Intant la mame gi dà il pêl a chel che al sta sot dal jet. Dopo un pôc gi gjave un altri pêl. Ah! Ma ce âtu? Sêtu doventade mate, tu mi fasis dome imbesteâ! Tâs, i dîs sô mari, che mi soi insumiade che chel cussì e cussì che al à pierdude la clâf di cjase che e je un metro lungje e no rive a cjatâle. Parcè che al è un gran stupit, al dîs il diaul. No si vise che e je sot un antil da puarte. Ma e je ore che tu la finissis che jo o ai di durmî. Intant che lui si indurmidìs, jê gi dà jù un pêl a chel sot dal jet. Dopo un pôc di timp, lui al torne a durmî. E jê, svelte, e torne a tirâi fûr chel altri pêl, e il diaul al è dut imbesteât. Ah, baste, ce âtu usgnot? Se tu savessis, chel barcarûl che o vin là ta roe al à dite che e sarès ore di cambiâlu. Ma al prin che al passe che gi dei il cambio. E alore e à dati ancje il tierç pêl a chel zovin, E lui al è saltât fûr plan planchin. Cuant che al è rivât a lâ vie, al à ringraciât, no? E cuant che al è rivât là daroe, chel barcarûl i diseve: «Ce ti aie dit?» «Ah, no mi à dit nuie, ti disarai dopo.» Parcè che se i spiave, i varès tocjât a lui, a li. Alore al passe di là de aghe e cuant che al è montât sul so cjaval blanc, il barcarûl al torne a domandâ: «Ce ti aie dite?» «Al prin che al passe.» «Alore sì, cuissà trop timp che mi tocjarà stâ chi ancjemò.» Alore il zovin al partìs, al rive là di chei da clâf. «Ce ti aie dit al diaul?» «Al à dite che la ve sot dal antîl de puarte.» «Orpo!» E cussì a àn viert l'antîl e a àn cjatade la clâf e a àn dâti un grum di bêçs. Al à fat gnot e tal doman al è ripartît al zovin. Al rive di gnot ancje ta chel altri puest. «Ce ti aie dit il diaul?» «Al à dite che une grande zave tal cuel da fontane a bêf dute le aghe.» Alore dute la gnot, dut il paîs al à lavorât e a àn cjatât propit une zave, e ancje chei a àn dâti un grum di bêçs, e lui al è rivât a cjase, a sun di vitis. Cuant che al è rivât, ciò, il paron al era disperât che nol voleve dâgji la fie in spose. Al veve dit a pueste chê robe dal diaul, pensant che mai plui al tornave a cjase. Cuant che il zovin famei lu à vidût, al à diti: «Oh, ben po, cumò tu scugnis dâmi le tô fie, ancje parcè o soi siôr come te, se no di plui.» E cussì i doi zovins si son maridâts. E il paron à tocjât tasè e gloti la scunfite.